Rozdział czwarty, część druga. Pieśń triumfującej miłości. I tyle, jeno pozostało mi szczęście na tym bezgranicznym świecie, że dano mi czasem rozmawiać z gwiazdami. Ja. Więzień, od całej wieczności lat Przykuty do ściany, Zmuszony obraca ciężarna pod biczem Krwawiącym moje krzyże. Ja więzień, lichszy od pająków, które wybiegać mogą na słońce, a kiedy zapragną, chowają się w szczelinę ciemną, Od stęchlizny lochów przegniły. Od wyziewu kości niepogrzebanych zatruty Ślepiec, nigdy słońca nie widzący Skąpą jałmużną księżycowych promieni Jak upiór karmiony Ja, najnędzniejszy z rabów Miałem też swoje królewskie niebotyczne szczęście Jest chwila Późnego wieczoru, gdy wypędzają nas szeregiem na podwórze otoczone murem skał i zębatych wieżyc. I tu, dzwoniąc kajdanami, błąkamy się niby cienie, a żaden w oczy towarzyszowi spojrzeć nie śmie, aby nie ujrzał własnego odbicia. Nędzni, którzy spoglądają w niebiosa, jakby proszą przeznaczenia o litość, My, słysząc potem ich łukania nocnej jęki, przekonywamy się, że matką najokrutniejszych tortur jest nadzieja. Starzy więźniowie kładą się na piasku i bawią się nim jako dzieci drobne. Przesypując ziarenka, niejednemu zda się, że zaszumiało morze, które niegdyś kołysało jego dumne okręty, a które dzieli go teraz bezmiarem słonych łez od wszystkiego, czem dusza jego żyła. I z twarzą pokurczoną wsuwa się w ciemny kąt. Jam był zawsze samotny i urągałem boleściom. Raz, gdy cienie bastionów były czarniejsze od skrzydeł kruczych, leżałem w pomroce i zapuszczałem sieci swoich szalonych marzeń w ciche odmęty niebiosów, wśród wieczności gwiazd przepływając. Zapomniałem, że jakakolwiek bądź ziemia istnieje, i oto słyszałem dopiero trąbkę trzeciej zmiany strażnicy. Ocknąwszy się, ujrzałem podwórze puste, a wrota kazamatów żelaznymi ryglami zasłonione. Próbowałem odciągnąć zawory, wiedząc, jak okrutnie każą opóźnionych na próżno. I uspokoiłem się nagle spokojem konieczności. Przechadzając się spoglądałem na gwiazdy swobodnie toczące się w bezkresnych przestworach. Orion, zawieszony był właśnie na Szczycie wieżycy. Aldebaran, ostatnie promienie słał mi z za blanku, a siedem gwiazd królowej Bereniki prosto nad moją głową świeciło. Siedem gwiazd koronowało moje czoło niewolnika. W północnym zakącie podwórca skała pionowa odgrażała się olbrzymią maczugą niebiosom. Nie było podobieństwa wedrzeć się na nią ludziom. Ale ja po zrębach wąziutkich piołem się coraz wyżej aż nagle uderzył głową o wykrot kres tu mojej wędrówki ku gwiazdom z rozpaczą przycisnąłem się do zimnej skały jakby próbując rozeprzeć swoją tęsknotą a wtem stała się rzecz boska Srebrzysta melodia rozperliła się niby słowiki w noc majową, z tajemniczych oddali płynie gondola cudownej, brylantowej pieśni. O gwiazdy, jedyne powiernice mojej duszy, nigdy potężniej huragan miłości nie uderzył w pierś niewolnika. Wyciągnąłem ręce i chwyciwszy jakąś wizję oparcia, rozkołysałem ciało swoje i kręgiem je zatoczywszy, przerzuciłem w górę. Czepiając się, biegłem po skalistych zrębach, jak łasica na szczyt. Rozkoszy bezgraniczna. W różowych blaskach wschodzącego księżyca rozciągnęły się fiolety kamienistej pustyni, śnieżne wierzchołki gór, niby śniące sarkofagi, a w dole głęboko u stóp moich maurytański ogród. Po złotach migocą czarne koronki cyprysów, eukaliptusy niby ogromne srebrne widma, palmy kraszące się bukietami mrocznych piór, kaktusy, jako węże zasłuchane we fletnią, naprężone i groźne. Alkazar purpurowieje przepychem rodyjskich marmurów na tarasie w złote arabeski rzeźbionym, rozświetlonym setkami ukrytych płomieni. Stoi ona. Wyciągnęła ręce na spotkanie. Oczy nasze stopiły się w jedno słońce upojenia, a z palców jej Wybiegła skrzydlata, wiekuista, święta, niewysłowiona, pieśń triumfującej miłości. Pani moja, dzieciątko moje, królewno, o, jakże słodkie są łzy szczęścia, jakże serce boli od rozkoszy. Nie ma przepaści tak głębokich, aby nas rozdzieliły. Nie ma łańcuchów, których bym nie zerwał. Przylecę do Ciebie, serce moje, z tęsknoty uplota skrzydła cherubimów. Talizmanem siedmiu gwiazd rozświecę bezdenne mroki mego losu i odnajdę Cię, serce moje. Ponad Szczyty gór najwyższych wzlecimy, i stamtąd pokażę ci królestwa świata. I, zważywszy je, a poznawszy, że są, jako popiół marne, odlecimy do rodzinnej ziemi gwiazd. Ja, ty, i wiara nasza, trójca nierozdzielna, Nieskończony rozpęd miłości, Świetlącej się nad chaosem niebytu, a donaj, z bezmierną miłością, trzymając ją w objęciach, leciałem jak demon ponad wszechświatami, jak demon, którego niegdyś jedna kropla bólu mogła roztopić żelazo, a spojrzenie rezygnacji, rzucone w niebiosa, zatruwało je na wieki świętym wybrańcom i aniołom. Teraz roztop w szczęściu, jako obłok wzorzy porannej cichy, jak sen kwiatów lub muzyka gwiazd radosny, jako zwiastowanie słońca w noc polarną, płynąłem w krainy marzeń, jakich nie ma na Ziemi i tworzyłem światy wizji, jakich nie było nigdy w raju. Bądźże mi błogosławiona, każdą zą moją przemieniona w tęczę, O Savitri, królewno moja, dzieciątko moje. Złota mogiła księżyca podniosła się do zenitu, cienie drzew skurczyły się i do pniów przypadły. Lekki wiaterek morski musnął świeżym aromatem wierzchołki jodeł, jakby szepcząc, że słońce nadchodzi. I ona jakby się ocknęła, skinęła harfą, abym odszedł. Gdym się wzbraniał, ręce do piersi przycisnęła prosząc. Spojrzałem raz jeszcze w jej oczy. Jak cichy niewolnik, zesunąłem się po głazach. Ona milcząc patrzyła w miejsce, gdzie zniknął, i tylko palce jej drżące na strunach słały mi pocałunki rozstania. Trąbka rozległa się strażnika. Pomknąłem na dół, ale gdym stanął na ziemi, przebił mnie ostry gwóźdź zwątpienia. Może to sen? Kłamliwe miraże przesunął mi przed oczyma? Może to nikczemne halucynacje więźnia? Ogrody pachnące, pustynne, bezkresne i oczy, oczy jej utkane z poematu. szarpnąwszy się jak lew z nienacka grotem przeszyty wdrapałem się na skałę aby sprawdzić że nie mgławicą był mój raj lecz w przeskoku między głazami brakło mi oparcia i runąłem a gdy mnie podniesiono po raz pierwszy ujrzałem w śniadych twarzach dozorców jakoby Kołyski litości. W tejże chwili rzucono do ciemnicy, i mnie, szaleńca, przykuto łańcuchem do ściany. Ileż to odchłani czasu zapadło, a ja wciąż wiszę nad bezdenną próżnią. Ptaki migotliwą wstęgą latają w przestworzach, jaszczurki błękitnie zwinnie pełzają po ogrzanych kamieniach. Muszki z opalowymi skrzydełkami brzęczą rozradowane życiem. Motyle piją nektar z kwiatów, ryby w kryształowych strumieniach pląsają. Drzewa jabłoni osypane białym i różowym kwieciem, kąpią się w słonecznym w niebowzięciu, a ja z zpianą, ciekącą po wargach, krwawymi oczyma, widzę w dali, to moje zapadające w nicość, szczęście. I oto. To ty, ukochana? O, jakże mi dobrze z tobą. Trzykroć tylą łańcuchów, niech mi piersi skrępują. W trzykroć głębsze czeluście podziemne, niechaj mnie zakopią. Spieczone wargi moje, niechaj nigdy nie zaznają chłody. Zapadły od bezsenności powieki, niechaj mi się wrosną w czoło. Byleś ty... Została przy mnie. Spojrzenie twoje rozświeca wiosnę na stepach bezdrzystych. Może pieszczotą otula posępny labirynt skał, a nieskończone w wieczność zapadające niebiosa ogarnąć nie mogą mego szczęścia. Dygot przeleciał. Niby drobniutki, zimny wiatr, marszczące jezioro. Szare tumany płachtą wionęły na rozwarte skrzydła serca. I dwa żółte, ślepia bazyliszka urągają mi ze dna tej zachłannej szarości pustki. Ciało moje, przepalone ogniem wewnętrznym, schnie i czernieje. Jako gałąź jodłowa zawieszona w kominie. Skonać mi, skonać prędzej. Śmierć nabiera dla mnie uroku słodkiej twarzy. Myśli się plączą, zimno, wiejące od podłogi, przenika na wskroś. Gorączka spopiela me usta. Najmilsza moja. Nie opuszczaj mnie. Ty nie wiesz, jakie mistyczne pokłady miłości leżą we mnie, jakie diamenty, chryzoprasy, turmaliny i szafiry, jakie oceany szemrzące pieśnią. Chodź do mnie. Nie porzucaj. Byłbym, jako niemowlę tonące, jako żebrak obielony trądem od stóp do czaszki. Zbierając od psów jałmużne dla bólów moich. Ukochanie moje, gwiazdy moje. I znowu. I znowu wyrasta błyskawica z mojej piersi, zawierucha ścierających się chmur, skłębia moje serce zimnym gradem kąsane. Zielone ognie łyskają po wszystkich dolinach mojego jestestwa. Góry w posadach swoich drżą Koralowe gaje, niby skamieniały pożar szkarłatu, tęczowe konchy, niby dywan bajeczny Zielone aksamitne liście pełzną po wszystkich szczelinach, w drobnych, przeźroczystych jeziorkach, Mrowią się koniki morskie, anemony i meduzy. wzdeła się ziemia, zniknęły góry, w śnieżnej powłoce piany, drzewa koralów, niby gaje mimozy skurczyły się w okropnej bojaźni. Straszliwe, piekielne morze, przeleciawszy zaporę, zalewa cały świat. Jagłania pędzę do brzegu, Zakłębiłem się w pianie ryczącej i, jako szczenie ręką olbrzyma rzucone, lecę gdzieś w okropną wysokość, a potem spadam, gdzieś wirującą otchłań. Głęby piasku wżarły się w moje oczy, piersią uderzyłem o ziemię. Obróz piany śnieżnej rozlał się po gładkiej powierzchni morza. Zrywam się, biegnę wzdłuż brzegu, ściana prostopadła bez wyjścia. Morze z okropną szybkością nadpływa czemuż tyle męczarni, aby mnie zabić? Upiór lecące z mogiły wznosi się, białą paszczę nachyla modra śmierć i za chwilę runie. W okropnym przerażeniu zbudam się, księżycowy promień srebrzy okienko mojej pieczary, duchu mój, czemuś mnie opuścił. Serce mi bić ustało, a palce u rąk moich drgają kurczowo. Jestem więc, murach bez wyjścia. Śmierci, królowo niebieska, ratuj mnie. Śmierci, zwiastunko miłosierdzia, wspomóż mnie. Śmierci, lekarko nieuleczonych, uzdrów mnie. Śmierci tęsknoto żyjących, porwij mnie. Śmierci furto niebieska, wypuść mnie. Śmierci gwiazdu zaranna. zabij mnie. Takie gorzkie łzy płyną po mojej twarzy, takie słone i palące. Czemuż ujrzałem cię ku niedoli mej, teraz rozbiłbym sobie czoło otwarte kamienie i spocząłbym. Ale mi tęskno, tęskno. Zwodnicza nadzieja szepcze mi, że cię ujrzę raz jeszcze i każe znosić te wszystkie tortury, boś mi najdroższa nad wszystko, co dusza ukochać może. Cały wszechświat z bezlicznymi gwiazdami oddałbym, jako dziecinną zabawkę za jedno Twoje dotknięcie, za kędzior włosów, które mi pachną, za tętno serca twego, które słyszę w ciszy nocnej, ale nie ma cię. nie ma i łzy żłobią grup w moim sercu. Nie macie. Nie ma. Jak demon w klatce pazurami rozkrwawiam pierś. Ze straszliwą wściekłością biję się w nią pięściami i rwę się na łańcuchu to tu, to tam, to tu, to tam. Wydarłbym wnętrzności wszystkiego, co żyje. Krew piłbym, mózgi bym rozmiażdżał. Kręgi coraz szybsze dokoła jakiegoś nienawistnego bieguna. Już tchumi brak czarne opary wirują zygzakiem noc. Może, znowu może, czuję pluskające jego zimne wody niechaj mnie zatopi śpiącego. Ktoś brutalnie szarpnął mnie za ramię. Murzyn dozorca, śmiejąc się, oblewa mnie dzbanem wody. Precz, idź, czarny psie! Błysnął białkami, jego podła twarz skurczyła się w złości, jak u buldoga, ale się lękał nade mną najgrawać. Cisnął mi w twarz sucharem i wyleciał. Po chwili... Znowu usłyszałem uchylające się żelazne drzwi, wszedł oficer z dwoma żołnierzami. Tortury, błysnęła mi obojętna myśl. Ale on, milcząc, rzucił mi stacy, którą nieśli żołnierze, nieco pomarańczy, fik i granatów oraz jeden pieniążek srebrny. Zapach rozkoszny zapełnił pieczarę. Uśmiechnąłem się do owoców, z których promieniowało słońce i świeże powiewy królewskich sadów. Uśmiechnął się i oficer. Wiedz, rabie, dzisiaj księżniczki Feniksany ślub. Kłamiesz! ryknąłem. Zdumiał się oficer, a jeden z żołnierzy pokazał na moje czoło. Siedzę skurczony, patrząc na fioletowe granaty i złote naranchy. Jeden po drugim owoce zaczynam rozrywać. Krew ich sącząca się po mych rękach sprawia mi szalony ból. Rozrywam je w strzępy. Cichy i zamyślony siedzę nad zbłoconym darem słońca. Światło wieczornego nieba słodką smugą zagląda przez kraty. Porwałem się. Trzasnęły kajdany, skokiem pantery rzuciłem się w górę, chwyciłem za kratę i wydarłem. Przez czarny otwór prześlizgnąłem się błyskawicą, Pod mną przepaść, wierzchołki drzew runąłem. Wietrze świszcze, księżyc prosto w oczy, czarna gęstwina pode mną, uderzyłem o gałęzie, staczam się i już leżę bezwładny wokół gwiaździste niebo, czarne koronkowe zarośla. Oczy przymykam i mdleję. Pięknie tu bardzo. W powietrzu odurzający zapach werbeny, mirtu i róż, tak pewno pachną włosy oblubienic. Ale co mi? Szemrzą w cysternach fontanny, jako śmiech szczęśliwy, modre lotusy wynurzają się ku szczęściu. Wśród pełzających lian i smukłych terebintów przemykam niepostrzeżony. Kaskady chińskich lampionów, a na trójnogach krwawe płomienie ambry. Muszę się ukryć w cień Baobabu. Nie widzę jej twarzy zakwefionej, ale wiem, że to ona być musi. Nie mogę dosłyszeć ich cichej rozmowy, ale ją rozumiem. Mówią o sokołach sprowadzanych z Persji, które w lot zabijają białe kiciaste czaple. Mówią o nowej prowincji zdobytej przez księcia i o bogatym łupie niewolników i niewolnic. Mówią o pałacu z perłowej macicy i zielonego nefrytu, jaki się buduje dla nowożeńców. Zachwycająco umie opowiadać książę o rycerskich czynach, Malowniczo rozwieszcza swoją miłość, niby kaszemirski szal, wyprzędzony cudną robotą tysiąca niewolnic oślepłych przy misternej tkaninie. Nogi moje obrzękły, pierś zapadła, ręce obwisły bezwładnie, i tylko w oczach jarzy moc, wulkany. Ona, mimowoli odwróciła oczy w moją stronę, krzyknęła strasznie, porwali się rycerze, obskoczyli mnie dookoła i bezwładnego przyciągnęli do jaspisowych schodów. To nie tygrys, to żebrak, widać mnie poznała, bo z dziwnym uśmiechem spogląda na moje łachmany, ruchem ręki każe dworakom uwolnić mnie. Boję się swego wzroku, wbijam go w ziemię, wzrok potrafi zabijać. Przyszedłeś posłuchać pieśni weselnej, niechaj ci się stanie zadość. I podjąwszy harfę z alabastrowej kolumny musnęła ją ręką. Ach, święto kratcza pieśń. Pieśń zbezczeszczonej miłości, spotkały się nasze wejrzenia, i harfa z brzękiem upadła na marmury. Związać mu oczy zarzucono mi ciężką materię na głowę. Ona grała czarodziejską pieśń gwiazdami przetykaną, zagrążony w mroku. Jakby głębokiej jaskini, słucham melodii srebrzystych kropel, Które mi spadają wciąż na jedno miejsce mego mózgu. Naprzód, jako płatki róż więdnących, nigdy, nigdy, potem jako srebrzyste pieniążki, potem jako ciężkie gwoździe, którymi nabiją tarcze, nigdy, nigdy. I wciąż rośnie ich moc gradem sieką mnie i dreszczem kamiennym druzgocą na wskrość. Myśli me stają się jako pale wbijane żelaznymi babami. Mruk wydobywa się z moich piersi, obłąkany ból jako bez serca rozrąbywanego na wióry. W czarnej szacie, płomienistymi rubinami haftowanej, pukle jej włosów rozpłynęły się, jako mrok zgasłej komety na niebie. W oczach jej spieniły się groza i gniew, a potem oto łzy święte spłynęły po jej twarzy. Podeszła ku mnie i zarzuciła mi ręce na szyję. Przypadła do moich piersi i poczułem że moją jest. Nagły cios rozkrwawił mi czoło. Ukochana moja, tysiące komet ściga się wzajem, miażdży. Girlandy, iskier sypią i gasną. Cicho. Świata nie było i nie ma, tylko grzęzawisko, w które zapada. Mogniki fosforyczne tańczą nad gnijącą duszą. Tak cicho wynieśli mnie na pustynię jako lwa zdychającego. Dobrze mi tu. O, te gwiazdy, siedem gwiazd królewskich, które mnie wzbijały ponad wszystkie szczyty mego więzienia, znowu nad głową moją świecą. Kto wie? Może już od wieków zamarły, i tylko upiory ich świateł błądzą po pustyniach kształtem złamanego krzyża urągające. Gwiazdy, na waszych złotych ćwiekach krzyżujecie najbiedniejsze ze stworzeń, bo już nie ma nic biedniejszego nad pana wszechświatów, syna Bożego, który kona na krzyżu gwiazd. Jak cicho. Królewicz leżał z dosłownie pękającym sercem. Nie był to już on, nie była to już jego indywidualna miłość, lecz niezgłębiony ocean miłości. Wśród gór gechenny przechodził anioł, łamiąc ręce i krwawiąc na głazach swe lazurowe czoło. Wicher świata huczał w tym człowieku z siłą genezyjską, jak pierwszego dnia, gdy tworzył Bóg wielki płomień ze swojego serca. Na majolikach otwartego balkonu Ujrzeć można było dwie kobiety, i hrabiego de Mangra, którzy nie słuchali pieśni triumfującej miłości, gdyż przyjemnie bawili się własną rozmową wśród łkających głębin morza. Jedna z nich klęczała. Włosy jej czarne, jak zgęstniała posoka krwi, staczały się aż na ziemię. Czy... Odblask zaciężył jej bólu, który syzyfowym kamieniem staczał się z góry przeznaczenia. O nie! Ześmiechłaż uklękła. Znajoma jej duta, która mieszkając w Petersburgu na drugiej stronie ulicy umiała wyczuwać, który pan ma piętnaście tysięcy rubli rocznego dochodu, opowiadała tak pyszne kawały z życia, nad stolicy pieśń triumfującej miłości gdyby ją wyśpiewał batistini na mistycznym wieczorze a panna duta może by na chwilę przybrała wyraz poważny, wyglądając tak, jak w ogóle wyglądają panny dla mężczyzn, kiedy wiedzą, że na nie się patrzy. Pieśń wzięłaby do siebie i zaiste, jest nad miarę obojętna, czy dla tej Blondyny, czy dla tamtej brunety grał Królewicz. Miłość jest sama w sobie Ding An sich. Dla niej człowiek staje się księciem Golgoty. Krzyż Ariamana, jak na obrazie Previtaliego, wzniósł się wśród najcudowniejszej, mrocznej zieleni lasu. Przy tej opiewanej zostanie zaś trwały rezultat zadowolenie. Zachowa ona na pamiątkę taką pieśń jako dobrą literaturę. Będzie miała ją na dnie jednego ze swych kufrów, którego doprawdy nie będzie w stanie przypomnieć. Tyle wchłania statystyki, nauk kameralnych o lupanarach, i nieprawych dzieciach w monachium, odsłach na drożdże i wywarach piwa. Ona weźmie też swą miłość, Lecz jak Danae w deszczu złota. Kiedy w niej obudzi się instynkt, Będzie kochała pierwszego, który ją zapłodni I uczyni matką. A potem w wazonie życia kwiat zerwany ręką niekochaną. Cóż, że zatęskni i zwiędnie. Zolima kiedyś będzie takim kwiatem. Kościotrup ubrany w ciało, kiedy się z niego rozbierze i weźmie w swe wyschłe kości rąk goryjące niezużyte swe serce. Położy je przed sobą na stosie trumnianych zgnilizn i oburącz, ująwszy swą czaszkę, zacznie się wpatrywać w to serce. Któż powie wtedy, że nie przychodzi wielka sprawiedliwość? Łachmane, łachmane okrywają to wszystko, co ma jeszcze jakąkolwiek wartość w życiowej. Grotesce. Po morzu płynęła barka, a w niej stał magli twór, obleczony światłem i przyzywał marzyciela znakiem nad morze. Barka leciała z największym pędem, bez żagla, nawet wioseł nie było przy niej, nic nie zdradzało też elektrycznego motoru. Marzyciel przysłonił oczy, wglądając się, rozbrzmiał śpiewny jęk muezina, zaczynał rozumieć Ariaman, zeszedł ku morzu, pomnij na straszną przysięgę, którą złożyłeś królowi wężów, że wrócisz po trzech latach. Król wężów rządzi widmami w dolinie wiecznego mroku. To widma wyklętych. Masz więc tylko trzy lata życia przed sobą i musisz rozewrzeć bramy swemu przeznaczeniu na ziemi. Kiedy odpłynęli, ozwał się znowu maglitwor. Diament. Jak wszystkie krystaloidy, oparte na kwasie węglowym, nie jest to ograniczony równymi, lecz wygiętymi płaszczyznami. W tych wygiętych płaszczyznach świat staje się niebem i gehenną. Lecz od zbyt wielkiego żaru diament może zmienić się w zwykły kominowy czat. Nie należy wierzyć automatom. Muezin zbyt przeraża, rzekł w zamyśleniu królewicz. Kto mógł aż tam do kasyna zabaw donieść jego głos? Brzmiał jak duch baskerwilów na tym bagisku. Jest to głos, który my dwaj słyszeliśmy. Mówił tylko do tych, co mają w sobie świątynie, może dokoła nich było zaiste niezmierzone.